labangso amei chari ponji aphansi neli inghoi chingki ponlo. Kardom halo. Tangte non abangke Dak Nilip constituency under the UPF President Secretary. Tunang lang salok. IND lo. Hemprek kehang, hemprek kehang, hemprek hang nai, ikam ta klembom nai. Asol abangke Barak Valley asor abangke hemprek ta kehang nangtum theklong ma? Itum aphan autonomous state nangpi nangji. Dei. Chesong ma, chesong si ke dei. Itum ke hele parphang tan, parphang tan atum ta do ke dei. Hemprek ajoine pen itum hem chedam longle, rit chedam longle dei. Dei. Hemprek ajoine pen dei. Seta pini hala hemprek kipi along Karbi Anglong pen jotoi do MLA bangpi pulo dodun joi ke. Je Barak Valley asor aphan jongsi pithek pulote netum aphan pi pulo nangpipedet ke. Dei, itum ke constitution along ta do, Indian constitution along ta dolo, Article 244A pusi itum hangkong. Osomar sarpi sarpo ta chinilaplo je 244A itum ke hadak songbidhan along do ta ho pu je thankong dei. Bangpi atum si nangchetongdun ito. Pini labangso amei along abangke nangchetongdun abangke lapulo, nangchetong pu ta kalilo abangke. APHLC along halabangso ajakong abangsi nangpidun pu abangsi pini abangke ning karong alam. Athe pini alanglitum ta aphrang ke hemprek kehang asong alongsi kacherapdun atumlo. Seta pini la alanglitum aphan kachongthui kachobai abang dokok ma aning kachethe avedet si. Pini nelitum APHLC along vanglo. Alanglitum ke aphrang ke la song throk along alangtum keklemdun abangphulo. Ta pini halabangso song throk along ke kejapon keklem atum abang aning kachethe kavedet. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang kejapon kechokche apotsi la song throk atum aphan ke pini pamoroi mane akeng anta thum-et asonsi pini ke honghap hobru paman-et asonsi thekdam longlo. Laso katheklongdam pen alangtum kachechini pen ajok pini ke lasi APHLC alongsi alangtum ta ning kachethe theklonglo. Lapen khei aphan kejaponji, lapen khei aphan klemji klemkle sitame la APHLC along itum kachinghon-nei Sar J I Kathar along kejapon aparty along le dunnang pusi alangtum ta pini arni kamatha lo, lasi kamatha pen alangtum aphan itum dengponlo. Lasi kevangji arni ke alangtum ta khei aphan kachesong along abang nangchapdun thippo pusi alangtum ta lamchak nangchipidunlo. Lasi pini Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a CEM aphan isi karju nangji abang ke lahenlo. Hemprek ta hangbom nangji, lapen development ta klembom nangji pu alamsi alanglitum ningjeje lo tidi. Seta hemprek kehang nangji ke council along kachari a CEM, MP pen chenglo Karbi Anglong non kedobom atum. Seta parliament along, seta parliament a session along abangke hemprek alam abangke Horen Sing Bey akehai ta lamthe seta ase chepadodun haihedet. Lapen ase ta non anta chibidun hai epinlang. Lason thakthak si assembly along Barak Valley atum aphan autonomous state kipi atangka ka-sanction building construction kekim aphan kacheparai, cabinet along cheparai alam aputhak ta bangphli a MLA atum ta pini arni anta ase chepadodun haihe. Ante itum komat aphanlo non te hemprek kehang aphan kechotoidunpo ante. Ilitum ke Karbi Anglong kesung Article 244 pachunang, hemprek tame itum chesong nang palong nang pusi itum kechotoidunlo. Seta pini halabangso kehang nang namji adim along abangke lamthe seta ningjedun hai abang ave. Te pulotangte itum ning kachethe dolang mante. Lasi Karbi Anglong arat tame kamatha kachikirla nangji apor nangleroklo non ke. Jongsi non labangso apor